Faafofoga i tala fou a le 2AP i luga o ana alaleo 540 AM, 4107.4, 91.1 ma le 492.1 ma luga o le Zeno app ma igoa i ai i luga o le 2AP Facebook page ma le ala ata a le Malo le TV9. Le siufofoga o Samoa, le 2AP. E fiafia lava e faatalofa atu i lenei taeao o le amataga o galuega o lenei vaiaso, ae usi mai ia lau faafofoga i le tautua masani lenei a lau leitio o le Siufofoga o Samoa, le 2AP. O lo o faagasolo suesuega a le Matagaluega o Leoleo Falepuipui ma le Ola Toefuataina i se faalavelave na tulai mai ai se mu i le faaiuga o le vaiaso. O lea fale sa avea ma ofisa o le Asosi o Tagata Faigaluega a le Malo, ma ua leva tausaga e le o toe faaaogaina. O le tulai mai o le faalavelave i le aoauli o le Aso Toonai, ua talosagaina ai e le Matagaluega o Leoleo Falepuipui ma le Ola Toefuataina le atunuu o lo o silafia se faamatalaga e uiga lenei mataupu ina ia logo atu le Matagaluega. Ua faailoa foi o lo o faagasolo suesuega a le Pulega o Tinei Mu po o le a tonu le mafuaaga o lenei faalavelave. O le tele o faasea ua tuuina atu e le atunuu aemaise matua i le Matagaluega o Aoga ona o le faigata o le mataupu o le matematika. Ua toe ave ai fanau i aoga faaopoopo i taimi tuua o aoga ona o le naunautaiga ia malamalama fanau. Mai le 10 tausaga talu ai, e le i ai se suiga i le silapasi o le numera i aoga tulaga lua ae faapea foi ma kolisi maualuluga. O lo o tumau pea le silapasi o lo o aoaoina ai fanau i le taimi nei. O le mafuaaga o lenei faafitauli pei ona faamanino e le Ofisa Sili o le Matagaluega o Aoga Taaloga ma Aganuu ia Eau Chris Hazelman. Ua matuai gaogao ia le aufaigaluega e patino i mataupu nei, matematika. O le finagalo lava o le matua e fia ave ai lana tama i aoga faaopoopo, ma e taua tele e fesoasoani ai i le mafaufau o le tamaitiiti. Na ia taua foi, o le mataupu lenei o le matematika, e tele ina faamoemoe a tatou paaga mai fafo e pei o pisikoa o lo o galulue i totonu o aoga a le Malo i le taimi nei. E faapea foi i aoga Ekalesia o papalagi ma faiaoga Initia sa galulue i tausaga ua tuanai. E le o se faafitauli fou iā Samoa ma le Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu le tuuina atu o faasea mai matua ona o lea mataupu. O le vaiaso na tea nei na afea ai Samoa e ni vaa meli se lua sa aumai ai le silia ma le 4,000 turisi i totonu o le atunuu. Ua faamauina ai lipoti a le Faletupe Tutotonu o Samoa mai le masina o Iulai 2022 ia Ianuari o le tausaga nei, e 59,380 le aofai o tagata tafafao maimoa mai i Samoa. Sa malaga mai e le gata i le sami ae faapea foi vaalele. E aofia ai tagatanuu o Samoa o lo o alaala i atunuu i fafo, faapea tagata e le o ni tagatanuu moni o Samoa. Ua faamauina ai e 194.17 miliona le faitau aofai o le seleni sa mafai ona maua mai. Mai lea seleni e tusa ma le 104.2 miliona le vaegatupe na maua mai i o tatou lava tagata Samoa sa asiasi mai. O le malae vaalele i Faleolo ua faamauina e silia ma le 4,000 tagata e taunuu mai i Samoa i vaiaso taitasi. O le masina lenei ua amata ai le suiga fou a le Malo e faasee i tua i afioaga i alii ma faipule le filifilia o i latou e agavaa ona malaga i galuega faavaitaimi e tauala mai i fono faavae a itumalo e 51. O lo o faaauau pea iloiloga a le tatou Malo i lenei polokalame ina ia mautinoa o lo o mautu manaoga a tatou tagata o lo o malaga atu i galuega faavaitaimi. E i ai aiaiga fou pe a maea lenei iloiloga, o le a faatalanoaina ma tatou paaga e pei o Niu Sila ma Ausetalia ina ia maua pea ni faamanuiaga a tatou tagata o lo o malaga atu i galuega faavaitaimi. O lo o faaauau pea faigamalaga i lisi faatalitali a le tatou Malo mo le masina lenei o Aperila ma le masina fou. Tala fou nā mai lau leitio le siufofoga o Samoa mo lenei taeao. Ia manuia tele feau ma galuega o le a feagai ma le atunuu. Faafofoga i tala fou a le 2AP i luga o ana alaleo 540 AM, fa mo tasi o 7.4, 91.1, ma le fa mo 92.1. Ma luga o le Sino app, ma igoa i ai i luga o le 2AP Facebook page, ma le ala ata a le Malo le TV 9. Le siufofoga o Samoa, le 2AP.